Herkese merhaba. Biliyorsunuz hep aynı ilanların tekrar tekrar yayınlanmasından dolayı video sayımız haftada 1'e düştü. Muhtemelen bu durum böyle Eylül ortalarına kadar devam edecek gibi duruyor ama bilmiyorum. Aynı ilanları böyle tekrar tekrar yayınlamamız gereksiz. Elbette yeni izlemeye başlayanlar, daha önce görmemiş olanlar olabilir. Onlar da eski videolara göz atarsa şu an yayınlanan birçok ilana denk gelebilir diyelim. Aynı şekilde kiralık müstakil evler videosu da yapmıyorum böyle 1-2 haftadır. Burada da durum aynı. Ya aynı ilanlar ya da işte günlük, haftalık, böyle günübirlik tatil evi amaçlı verilen kiralık ev ilanları dolu ilan siteleri. Bu yüzden bunu da böyle Eylül'ün başı, Eylül'ün ortasına kadar erteledim. O zaman tekrardan yaparız inşallah diye düşünüyorum. Bu hafta çok böyle düşük bütçeli, çok fazla ilan yok maalesef. 1 milyon TL altı 3-4 ilan var. Diğerleri böyle 1 milyon üzerinde ama güzel fırsat olabilecek birkaç ilan var. Bir de bu ilanların arasında bir Aksaray'da bir ev var. Biliyorum hani birçoğunuz Ege ve Akdeniz bölgesindeki ilanlarla ilgileniyorsunuz. Ama belki bu bölgede İç Anadolu'da böyle düşünen birileri varsa ben evi çok beğendim şahsen. Zaten videoda bu ilanı da izleyebilirsiniz. Diyelim ve çok vakit kaybetmeden hemen ilk ilanımıza geçelim. İlk ilanımız nereden? Balıkesir'de hazır köy evi, köy içi 72 metrekare demiş. Balıkesir İvrindi'de 315 bin TL fiyatı var. 5 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış, 72 metrekare brüt bir alanı var. Bunun harici tapu durumu müstakil tapulu, kimden, sahibinden bir ilan. Bu da sizin için bir avantaj. Açıklamada ne yazmış bakalım. Balıkesir İvrindi Kırpıklar'da denize 40 kilometre, Edremit'e 32 kilometre köyün içindedir demiş. 72 metrekare hazır köy evi. Satış İstanbul'dan yapılabilirmiş. Elektrik, su varmış. 2 kata kadar da çıkabiliyormuşsunuz. 2 kat imar izni varmış. Şöyle bilmeyenler için şöyle konumuna bakalım. İvrindi işte bu Akçay, Altınoluk, işte Burhaniye, Ayvalık taraflarına yakın bir bölge. Biraz daha içte kalan bir bölge. Zaten ilan sahibi de yazmış. Denize 40 kilometre mesafesi var. Şöyle nasıl giderimden ben zaten baktım. 44 kilometre Akçay'a olan mesafesi. Arabayla 55 dakika. Yani bunun harici işte daha böyle ne bileyim işte Karaağaç tarafına gitmek isterseniz 1 saat civarı, böyle daha böyle merkezi bir yere gideyim diyorsanız da Ayvalık'ta 75 kilometre, işte 1 saat 15 dakika civarı bir mesafede. Yani bu beldelere yakın bir yer diyebilirim. Araçla böyle çok bir mesafe değil. Şöyle bir fotoğraflarına da bakalım. Ya fotoğraflarda zaten hani bu tarz evler için çok konuşacak bir şey yok. Ama size avantaj olarak şu var. Elektriği, suyu bağlı. Hani bir tadilatla toparlanabilir mi? Bence toparlanabilir durumda. Evet yani var biraz işi ama böyle hani komple de aman yıkayım tekrardan yapayım gibi bir durumu yok. Bence hani özellikle zaten köy evi olarak düşünüyorsanız gayet yapılabilir durumda bir ev. Yani çatı böyle çok şey değil. Ne bileyim işte tavanlar da böyle gördüğüm kadarıyla. Bakın duvarlar, dış cephe duvarları da fena değil. Yani böyle ufak tefek masraflarla yavaş yavaş başlayıp tabii ki banyo olur, tuvaletleri hiç saymıyorum. Bunlar aşağı yukarı her yerde aynı. Hiç yapılısını denk gelmedim açıkçası. Tabii buralara biraz masraf yapacaksınız diyelim. 2 katta izni varmış ama hani buna değer mi? Bence değmez. İvrindi için tekrardan hani yeni bir bina yapayım vesaire bana göre değmez ama herkesin farklı fikirleri olabilir diyelim. Fotoğraflarını da böyle gezdik. Gezmediğimiz fotoğraf kaldı mı? Kalmadı herhalde. Şunlara da bir göz atalım. Yani taş bir ev.
Bir köy evi. Fiyatı da 315 bin TL, makul sayılabilecek bir rakam. İşte Kaz Dağları'na yakın olayım, işte ne bileyim Akçay, Burhaniye, Gömeç, Ayvalık taraflarına biraz nispeten yakın olayım diyenler için, makul fiyatlı yer bakanlar için ideal olabilir. 315 bin TL fiyatı var dedik. Cep telefon numarasını ileteyim. Sahibinin 0554 180 13 68. Tekrar ediyorum, 0554 180 13 68 dedik ve hemen bir diğer ilanımıza geçtik. İzmir Bayındır'a geldik şimdi. Bayındır'da acil satılık müstakil ev diyor. 730 bin TL fiyatı var. 6 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. 78 metrekare brüt alan demiş. 26 metrekare açık alan demiş. Oda sayısı 3 artı 1. Kim tapu durumu müstakil tapulu, kimden? Emlak ofisinden. Takas evet demiş. Açıklamada ne diyor? Belediye, kaymakamlık, çarşı, pazar, işte okul, hastane gibi birçok alana yürüme mesafesindeymiş. Acil satılıkmış. Takasa açıktır demiş. Şöyle bilmeyenler için mesafesini böyle aşağı yukarı bir söyleyeceğim. İşte Kuşadası yaklaşık 1 saat mesafede, 60 50-60 kilometre mesafe. İzmir'de aşağı yukarı 1 saatlik mesafede. İşte söylediğim gibi araç olduğu takdirde çok uzak bir mesafe değil açıkçası. Şöyle bir fotoğraflarını da inceleyelim. Bu merkezde olan bir yer. Bayındır merkezde, yani köyde değil. Bence hani bu da bir avantaj. Çünkü köyde söylüyorum yani, işte hastaneydi, işte ne bileyim sağlık ocağıydı vesaireydi gibi imkanlar kısıtlı. Böyle hem küçük bir kasaba, ilçede yaşamak isteyenler için ideal olabilir diyelim bu da. Şöyle bu arada fotoğraflara geçtim ben. Yani ev böyle tamam dört dörtlük değil ama hani mesela bakın, işte mesela mutfak dolapları yapılmış, işte zemin parkeleri yapılmış, duvarlar boyalı, tavan iyi durumda gözüküyor. Ama tabii işte bazı işleri de var. Böyle hani her şeyle %100 hazır durumda değil ama birçok şey de yapılmış açıkçası. İşte pencereleri değişmiş üst katta. Ama mesela alt katı çok ellememişler anladığım kadarıyla. İşte banyolar biraz yine elden geçebilir. Yani böyle çok ağır tadilatı olan bir ev değil. İşte pencereleri değişmiş dediğim gibi. Tavan iyi durumda, zeminler iyi durumda, işte mutfak iyi durumda. Ya bunları da dikkate almak gerekiyor açıkçası. Tamam, belki işte bundan daha makul fiyatlı bir ev bulursunuz. 730 değil de işte 630'a buldunuz diyelim ama bu işlerin birçoğu yapılmamıştır. O 630'luk ev size çok daha yüksek maliyete gelecektir diyelim. Bunun harici fotoğraflarına baktık, konum bilgilerini ilettik. Cep telefon numarasında ileteyim, emlakçısının 730 bin TL fiyatı var dedik. 0553 çift 03 01 35, tekrar ediyorum 0553 çift 03 01 35 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Şimdi de İzmir'in diğer bir küçük ilçesindeyiz. Tire Gayrimenkul'den Dumlupınar Mahallesi satılık müstakil bahçeli ev diyor. 850 bin TL fiyatı var. İzmir Tire Dumlupınar Mahallesi'nde 6 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. 95 metrekare brüt bir alanı var. Açık alanda 20 metrekarelik bir alanı var. Oda sayısı 3 artı 0 demiş. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Emlak ofisinden. Açıklamada ne demiş? Dumlupınar Mahallesi'nin Harlak bölgesinde konumlanmaktaymış. 95 metrekare net alana sahiptir. 3 oda ve geniş giriş koridoru bulunmaktaymış. Bahçesi mevcuttur demiş. Yine tire nerede diye bilmeyenler için söyleyeyim. Yine aynı sayılabilecek bir mesafe işte. İzmir'e aşağı yukarı 1 saatlik mesafedesiniz. 60-70 kilometre. Yine böyle Kuşadası taraflarına da 50-60 kilometre bir mesafeniz var. Bu da diğer Bayındır gibi böyle İzmir'e, bu bölgelere maksimum 1 saat gibi bir alanda gidebilirsiniz diyelim.
Hemen şöyle fotoğraflarına geçelim. Bu ev de yine böyle nispeten e, yani işte parkeleri yapılmış durumda. Tavanlar fena değil. İşte mutfak dolapları var ama işte eski tip biraz. Ya bu da yine böyle çok ağır, yıkık dökük, o bazen denk geliyoruz biliyorsunuz. Evlerden değil. Ufak bir avlusu da var gördüğünüz gibi. İşte tuvalet mesela yarıya kadar fayansları döşenmiş. Bakın dış cepheden de çok güzel gözüküyor. Güzel bir boyayla, kepenkleri vesairesiyle çok daha güzel bir hale getirilebilir bence. Düşünenler için e, cep telefon numarasında ileteyim, emlakçısının 0532 052 90 74 0532 052 90 74 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Şimdi Kaş Kalkan tarafına geldik. Böyle biraz daha aşağıya doğru indik. Ev ve arsası demiş, 1 milyon TL fiyatı var. 5 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. Satılık müstakil ev diyor. 690 metrekare toplam arsa alanı. Oda sayısı 2 artı 1. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Sahibinden demiş. Takas hayır demiş. Açıklamada ne diyor? Ev ve arsası demiş. Elektrik, su, yol mevcut demiş. Şöyle ilk başta bir ben bakmıştım şuradan hazır, böyle sizi çok oyalamayayım diye, nasıl giderimden. İşte Kalkan Halk Plajı'na gitmek isterseniz yaklaşık 45 kilometre mesafe, yani yine bir saatlik bir mesafesi var. Aşağı yukarı işte Kaş'ta 1 saat 10 dakika sürer. Bakalım hemen Kaş taraflarına ne kadar gidiyorsunuz. İşte 1 saat 17 dakika, 1 saat 18 dakika mesafe. Bu da Kaş ve Kalkan'a yakın mesafede bir yer. Hani bu bölgelerden de çok bakan olduğunu biliyorum. Bu arada arsa da geniş, 690 metrekare bir alan var sonuçta. Şöyle fotoğraflarına bir bakalım. Yani evin bazı şeyleri yapılmış. Yani mesela çatı komple değiştirilmiş. İşte tavanlar yine aynı şekilde komple değiştirilmiş. İşte bu ahşap lambiri mi, plastik lambiri mi? Bu tam ahşap gibi gözüküyor ama bazısı da böyle yanıltıcı olabiliyor. Bütün işte tapu bilgilerini vesairelerini iletmiş zaten fotoğraflarda. Bu yayınladığımız bütün ilanların linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Oradan daha böyle detaylı olarak kendiniz araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani evin dış durumu iyi. İşte çatıydı, işte dış cephe duvarlarıydı vesaire, ama iç kısımla ilgili işte zemin, işte banyo, tuvalet, buralara bir tadilat gerektiriyor diyelim. Böyle Kaş Kalkan tarafında düşünenler için de bir alternatif bir yer olsun burası da. İşte söyledik, plaja yaklaşık 1 saatlik mesafedesiniz arabayla dedik. Ve sahibinden olması da bir avantaj. Böyle işte emlakçı komisyonu vesaire gibi şeyler de olmayacak. Böyle direkt, hani böyle düşünüyorsanız iletişime geçip işte pazarlık vesaire gibi konularda mal sahibiyle görüşebilirsiniz diyelim. Cep telefon numarasını ileteyim: 0541 832 81 70. Tekrar ediyorum: 0541 832 81 70 dedik ve bir başka ilanımıza geçtik hemen. Başlığı neymiş? Sahibinden fırsat. Gemlik Yeni Mahalle müstakil ev diyor. 1 milyon 200 bin TL fiyatı var. 7 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. 120 metrekare net ev alanı, 40 metrekarede açık alanı varmış. Oda sayısı 4 artı 1. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Sahibinden. Takas evet demiş. Açıklamasına bir bakalım. İskanlı ve müstakil tapuludur. Tapuda ev olarak gözükmekteymiş.
Gemlik Yeni Mahalle'de sahile 400 metre mesafede market, çarşı, pazar çok yakın demiş. Alt kat taş duvar, üst kat üst kısmı da kolon yığma tuğlaymış. İskanlı su ve elektrik abonelikleri açıkmış. Doğalgaz kapının önündeymiş. Alt katta giriş, hol, 3 oda ve banyo. Üst katta mutfak, salon. Ve odada en üstte bir oda var galiba. Öyle bir yazmış ki anlayamıyorum. En üstte de 40 metrekare teras alanı varmış. Az masrafla oturuma hazır demiş. Tapu alanı 61 metrekareymiş. Evin toplam kullanım alanı 160 metrekareymiş. Sadece değerinde araç takasına uygundur demiş. Satış hazır ve boştur demiş. Gemlik'te zemini en iyi kayalık kısımda bulunmaktaymış. Fiyat pazarlık payları dahil düştü demiş. Pazarlık bulunmamaktadır diye notunu iletmiş. Şöyle bakalım. Evet, zaten hani konuma bakmaya gerek yok. Gerçekten sahilin dibindesiniz. Şöyle bakalım. Evet, 400-500 metre mesafede sahile inebiliyorsunuz. Şöyle hemen fotoğraflarını da bir inceleyelim. Bakın bunun işte iskanı var vesairesi, her türlü yasal durumu yani problemsiz söylediğine göre mal sahibinin. Yani evet, evde fena değil. Birçok şeyi yapılmış. Ufak tefek tadilat işleri var. Zaten mal sahibi de onu yazmış. Bakın çok da güzel bir terası da var. İşte bahçe alanı gibi bir alanda yapılmış. 40 metrekare bahsettiği o alan galiba. Yani 4 de oda var. Hani böyle biraz daha kalabalık aileler için ideal olabilir. Yani açıkçası hoşuma gitti. Temiz sayılabilecek bir ev. İşte PVC pencereleri yapılmış. Ne bileyim, fayansları, mutfak şeyin evet, hem mutfağım var hem banyonun, tuvaletin var. İşte mutfak dolapları bir ufak bir tamirle kullanılabilir hale gelebilir. İşte tezgahı vesairesi. Her şey hazır. Ufak tefek tadilat masrafıyla böyle hemen oturulabilir pozisyona gelebilecek bir ev. 1.200.000 TL fiyatı var dedik. Hem sahibinden olduğunu da belirttik. Sahibinin cep telefon numarasını vereyim. 0541 193 43 31. Tekrar ediyorum, 0541 193 43 31 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. 4,5 kat imarlı apartman yapılır başlığıyla yayınlanmış. 1.250.000 TL fiyatı var. Aydın Söke Konak Mahallesi'nde 5 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. Brüt 88, net 77 metrekare, oda sayısı 2+1. Kat mülkiyeti demiş, kimden? Sahibinden demiş. Açıklamada ne diyor? Sahibinden bahçeli 2+1 müstakil daire. Yani ev demek istemiş. 4,5 kat imarlı yan müstakil evle beraber müteahhit 4,5 kat apartman yapmak istiyor. Daire veriyor fakat ev sahibimiz yaşlı teyze, evi satmak, beklemek istemiyor demiş. Yani evi satmak istiyormuş, beklemek istemiyormuş. Müteahhite verip yaptırmakla vesaireyle uğraşmak istemiyormuş yaşlı teyze. Çarşıya 45 saniye demiş, 200 metre mesafedeymiş, hemen meydandaymış yani. İşte hükümet meydanına vesaireye 100-200 metre mesafedeymiş. Evin fotoğrafları eski, ev detaylı gösterilir demiş. Bilgi için lütfen arayınız demiş. Banka 750.000 liraya kadar ev kredisi çıkartıyor demiş. Kiracının sözleşmesi doldu, evden çıkacak. Ayrıca ev emlakçıya verilecek demiş. Şöyle hemen bir ilk önce konumuna bakalım bilmeyenler için. Söke işte Kuşadası bölgesine yakın bir yer, işte Güzelçam'a aşağı yukarı 20 kilometre mesafede, işte Kuşadası aynı şekilde 16, 20, 25 kilometrenin maksimum bu yol sapmalarını da sayıyoruz. Yani 15 dakikada hemen plaja, 15-20 dakikada plaja, denize ulaşabileceğiniz mesafeler bunlar.
Yani 4,5 kat imar varmış. Hani durumu nedir? Yandaki evle beraber mi 4,5 kat imar var yoksa sadece buranın mı var? Nasıldır şeylerini, o detayları artık işte mal sahibiyle ya da artık bu ilanı giren komşusun bilemiyorum. Onunla görüşeceksiniz. Şöyle bir fotoğraflarına bakalım. Yani müstakil bir ev, bu haliyle de kullanılabilir. Zaten kiracısı varmış, çıkacak diyor zaten. Hani şu an bütçeniz yoktur ama hani böyle ileriye geleceğe dönük bir yatırım olarak düşünebilirsiniz. Yani şartlar oluştuğu takdirde kendiniz yapabilirsiniz veya yine aynı bu şekilde bir müteahhitle vesaireyle bir anlaşma yapabilirsiniz. Tabii şu an piyasa çok durgun olduğu için müteahhitler de böyle çok işte az daire veriyor işte. Bakın 4,5 kat imarı var. Bir daire veriyor. Normalde bu önceden biliyorsunuz böyle çılgın attığı dönemlerde, evlerin patır patır satıldığı, kredilerin açık olduğu dönemlerde hani %50, hatta bazı bölgelerde çok daha fazla böyle paylar veriliyordu. Yani ilerisi için bir fırsat olabilir. Söylediğim gibi bu haliyle de oturulabilir. Şu an böyle bütçeniz buna yeterlidir. Bu haliyle gelip oturursunuz. İleride işte ya kendiniz olabilir ya işte müteahhitle bir şey yapılabilir söylediğim gibi. Cep telefon numarası yok maalesef. İlan linkini videonun açıklamasında vereceğim. Mesaj atıp anca iletişime geçebilirsiniz mal sahibiyle. Detayları artık onunla görüşürsünüz diyelim. Ve bir diğer ilanımıza geçelim. Bu işte videonun başında söylediğim Aksaray'da olan ev, Doğan Tarla'da satılık 355 metrekare arsa içinde 2 adet ayrı 2 katlı ev demiş. 1 milyon 370 bin TL fiyatı var. Satılık müstakil ev diyor. Toplam 320 metrekare arsa içerisinde oda sayısı 6 artı 1 demiş. Tapu durumu kat mülkiyetli, kimden? Emlak ofisinden takas, evet demiş. Kullanılan 2 adet 2 katlı ev, alt katları kemer yapı, elektrik, su, yol mevcut, oturulur vaziyette, takası uygun demiş. Şöyle bakın, mesela Aksaray merkeze aşağı yukarı bakalım ne kadar. Yaklaşık işte 15-20 kilometre, Aksaray merkezde bir yer. Biliyorum, hani videonun başında da söyledim. İnsanlar genellikle böyle Ege, Akdeniz vesaire gibi bölgelerden bakıyorlar genellikle. Arada işte Mersin'den de soran oluyor. Oraya da bakmaya çalışıyorum. Yani böyle İç Anadolu, İç Ege, İç Karadeniz böyle çok tercih edilmiyor ama bu ev gerçekten çok hoşuma gitti. Hani belki o bölgede bir ne bileyim, o bölgede doğmuş olan biri olabilir. Tekrar o taraflara böyle göçmeyi düşünen birileri olabilir. Ee, Yani ev gerçekten çok çok hoşuma gitti. Yani böyle iki kısım, hem böyle iç kısmı da fena değil. Güzel, her şey yapılmış durumda gözüküyor. Gayet temiz durumda. Hem böyle alt kat işte bu kemerli olması, ne bileyim işte burayı atölye yapın, çalışma alanları yapın kendinize. Yani böyle emeklilik için bence hani böyle dört dörtlük ideal bir yer bence. Tabii konum güzel olsa belki otel vesaire de olur ama tabii ki konum Aksaray'ın işte bir köyüne otel yapmak ne kadar mantıklı elbette. Onu da düşünmek gerekiyor. Bakın, böyle işte şu bina da yine bu arsa içerisinde, bu bahçe içerisinde. Bu da size ait aynı şekilde. Bakın, etrafı örülmüş taş duvarlarla gayet güzel bir işte peyzajı düzenlemesi yapılmış. Hem taş duvar hem işte çitler, teller çekilmiş. Bakın burada işte eski yapı da var. Yani eve bayıldım. Yani bu ev işte ne bileyim, böyle Ege taraflarında olsa, işte Alaçatı'da olsa şu an 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon belki, ne bileyim, bilemiyorum. Öyle acayip rakamlar var ki işte Cunda'da olsa veya Bozcaada'da olsa
Gerçekten bu fiyatlara ulaşabilir. Yani iki ev de çok güzel. Hem bu eski tipteki ev hem böyle yeni yapılan, ikisi de çok güzel. Gerçekten yani umarım işte bu bölgede ne bileyim işte ya benim için, ben emekli oldum artık, şey önemli değil. Sessiz sakin olsun da denize uzak olsun, yakın olsun. Benim için çok önemli değil diyenler değerlendirebilir. Bahçesiyle, eviyle, her şeyle bence gerçekten çok güzel bir yapı. Diyelim, çok övdüm bu evi. Yine benimle bir alakası yok. Ama söylediğim gibi çok hoşuma gitti gerçekten. Emlakçısının cep telefon numarasını ileteyim: 0541 471 77 75. Tekrar ediyorum: 0541 471 77 75 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Fırsatı kaçırmayın. Akçakoca'da satılık müstakil ev diyor. 1 milyon 750 bin TL fiyatı var. Düzce Akçakoca Hacı Yusuflar Mahallesi'nde 7 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanmış. Şöyle bu arada büyüteyim. Açık alan 179 metrekare demiş. Toplam arsa herhalde şey bu. 50 metrekare net ev alanı var. Müstakil tapulu 1+1. Kimden? Emlak ofisinden takas hayır demiş. Açıklamada ne diyor? Sahil kasabasında müstakil bir yaşam hayali için demiş. Düzce Akçakoca'da bulunan arsamız denize 500 metre mesafede, 179 metrekare arsa üzerinde 56 metrekare müstakil çelik ev demiş. Duvarların arası yutong ile örülmüştür demiş. Yapı 3 yaşındadır demiş. Elektrik ve suyu bağlanmış, belediyeden izinleri alınmıştır. Gerekli evraklar isteyenlere sunulacaktır demiş. Bununla ilgili başka ne demiş? Ayrıca okul, hastane, tüm yerlere, yani merkezi lokasyonda diyor. İşte evrakları da isteyenlere gönderilecektir demiş. Emlakçısıyla böyle daha detaylı bir bilgi alabilirsiniz. Konuma zaten bakmaya gerek yok. Hem Akçakoca merkezi işte, hem denize gerçekten söylediği gibi 500 metrelik bir mesafe gözüküyor. Şöyle hemen bir fotoğraflarına geçelim. Evet. Çelik ev, emlakçının yazdığına göre gayet güzel, böyle işte bir balkon, veranda gibi bir şey yapılmış. İç kısmı da güzel. İşte parkeleri, işte mutfağı vesairesi, banyosu, aşağı yukarı her şeyi hazır durumda gibi gözüküyor. Zaten hani 1+1 bir ev, 56 metrekare toplam bir alan. Hani size böyle çok, bakın denize zaten görüyorsunuz, yani yürüme mesafesi bir mesafe. Yani arada yorumlarda görüyorum, bu bölgeden de ev soranlar oluyor. Onlar için de böyle bir alternatif ilan olsun. Emlakçısının söylediğine göre işte yasal durumları da temiz duruyor diyor. İşte elektriği, suyu bağlanmış, belediyeden izinleri alınmıştır demiş. Çok uzatmayalım. Cep telefon numarası emlakçısının 0543 699 51 29. Tekrar ediyorum: 0543 699 51 29 dedik ve bir diğer ilanımıza geçtik. Bu ilanımız nereden? Tekirdağ Şarköy Mürefte Mahallesi'nden, sahibinden satılık müstakil ev demiş. 1 milyon 835 bin TL fiyatı var. 200 metrekare net, 210 metrekare brüt bir alanı varmış. Oda sayısı 4+1 diyor. Tapu durumu müstakil tapulu. Kimden? Sahibinden. Açıklamada ne demiş? Şarköy Mürefte Mahallesi'nde, şehir merkezinde, denize 3 dakika yürüme mesafesine satılık müstakil ev. İşte ada, parsel bilgilerini iletmiş ve 3 katlı yapı izni varmış. Ayrıca hani ileride tekrar bir ev yapayım derseniz, şöyle konumuna baktığımızda zaten gerçekten denizin dibinde olan bir yer. Şöyle hemen fotoğraflarına bir bakalım. Yani böyle 2 katlı bir müstakil ev.
Hem oda sayısı da var bayağı. Yani 4+1 diyor. Yani ev tamam, hani yeni bir yapı değil ama hani böyle çok ağır, yıkık, dökük bir ev de değil. Anladığım kadarıyla böyle hani bir akması vesairesi falan yok. Çatı biraz eski duruyor ama böyle hani iç kısımlarda çok şey göremedim. Yani bir ufak bir tadilatla tabii ki çok daha güzel hale getirilebilir. Ama ne bileyim, işte söylediğim gibi duvarlar vesaire böyle kötü durumda gözükmüyor. Yani biraz masrafla böyle hani Ege değil de böyle daha çok Trakya tarafında böyle denize yakın olayım diyenler için, İstanbullular için özellikle, biliyorsunuz İstanbulluların yoğun böyle olduğu bir bölge Şarköy, Müref'te. Onlar için bir alternatif ilan olsun. 3 katta izni varmış. İleride hani bu da bir, belki yine söylediğim gibi yatırım amaçlı olabilir. Böyle bir şey değerlendirilebilir. Artık gerisi size kalmış diyelim. Sahibinden dedik 1.835.000 TL fiyatı var dedik. Cep telefon numarası 0546 787 02 54. Tekrar ediyorum, 0546 787 02 54. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Hemen unutmadan hatırlatmamızı yapalım. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve görüşlerinizi yorumlarda bize iletirseniz seviniriz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.